Hai bayap song norong no hanya hayani ti prasa jati channel lo lamsogo ani channel bumung kha ti prasa jati norok ani channel no subscribe khlai je yang subscribe please khlai di norok ani channel lo norok ani o channel bising ti tokno bahai ke toni togrok ko bemarung pur bo bithino sari tokno bahai ke pusi oma hai khlai ang 1 2 3 de norok ani oro pura course nai manai pura mani bising ti tini fadi srunglanya seng second day day 2 salo bahike toni nai togrong no ang norno haina haita se safiro norok samung je bera mani adar mani manoi no bo bahike bera nasina je norok ani oro ada arpore tui aboni pore khai ada tai saboni pore tui tai saboni pore ada adani pore tui ni pore ada amo hai khlai norok jefur tokno ada rubo amo hai khlai system babe rodi tamni gara chakha bor tui ningnai tui ni pore taisa ada mane ada chawoi bor tui bo ningnani amo hai khlai gana khlai redi karon borok hasalo thangai ningnani boni loi kwrui ni bagai borok hasalo ngai thangai ningya ambaga ada baksa gana khero baksa farm khlainai ro baksa tui gana khero amo hai kaita redi adan pore tui tini pore ada amo hai khlai redi hai ke bai apsong norok nai nai tini day 2 salo ang tam khlaika nai ani oro tripal rok je net je phatani tripal jotono tisajak norok nokhona o tripal tisamani karon hingkai tripal tisamani karon hingkai nai jotono khukjak yang joto uttor dokhin puro poschim north east west south jotono tripal tisajak tripal tisamani karon hingkai je tok bisingo je gas kaisa angko srishti ongya gas hingkai ammonia gas ammonia gas phataro thanani bagai o tripal khukjai hingkai nobar hapkai yang ni nobar hapkai ingti thanai omo hai khlaiui nobar bisingni nobar fataro thanai fataro nobar je oxygen kaham bo nogo hainai hingkai jesa oxygen kaham tok rok mano aswk no nini tok bolinai omo hai khlaiui nung aswk 3 ghonta ni por hingkai no nung tui slai mangkha belai chanai borok no puila ni din ni simi sapta hejor tui clear tui 3 ghonta ni por khai slai khani mangkha belai chao tankha nung jesa tok poriskar khlai di ba tok no jotno khlai di aswk no tok bolio tai bayap song nor nangte bo sana muchungo tok nok tangkha hingkai sob somoi purbo bai poschim obo hai khlai nok tangdi poschim haising naisik di purbo bai poschim suja purbo ni simi ayang poschim suja mo hai khlai nok tangdi nok tangkha hingkai tamongnai jefuru satung nongkhoro purbo ni hoite satung nongkhoro poschimo satung thango purbo ni satung nongkhor hingkai to direct ni tok nogo satung hapnai tei poschimo hapna bo nini nogo nini tok farmo satung nangnai norok nuk tong hana oro satung nangjak je norok o video nukhanai pohor tongmani pohor abo satung si hingkai ani to jotono sal ba light bo tharjak hingkai o satung o pano borok jodi kwchang kha hingkai tongoi mano ba bongni je nangma swk satung borok manui mano hingkai nini farm bo kutung wngkha hingkai nini je bufang gungra rok si tongmai mano abo ranbainai tei ar kono virus bacteria tongoi maya satung bo thaima thana tok omo hai no bolio bayap song nai tinga borok nang tabugo pre-starter ada chari tonikho pre-starter je naki puilani ada pre-starter ada tabu bang chari tonikho hingka mo hai khlai nang borok no 12 din charinai pre-starter ar pore starter nai 12 din simi ayang 26 din 25 din aboni tok ni uporoi nirbor khlaio nini tok ekni simi 12 din jorangkai pre-starter amo tapo jadi boni adani 3ta layer tongo pre-starter starter tei kaisa finisher omo hai ke 3ta tongo hingkai bayap song norok ani channel no subscribe khlaini tei share khlai di tei comment khlai di tei norok ani channel no please norok ni thani ang request khlai subscribe khlaina bagui aswk no bayap song hingkai belai hambai norok ani channel no chajagui naikha tei swrungkha kaham swrungmung mankhe norok ano comment khlai di hambai jotono no।